Aphrangsi neli nangtum kadokave aphanta Khristo akanghon akardom pajir-iklo. Nanglitum arnivangsi nelitum a-channel along pen nangtum Arnam alam karjubom apot nangtum aphan akero pilo. Lapen pini neli nangtum aphan jasemet kachethanji alam ke lahenlo. Apor phangno rinon. Apor phangno rinon. Pi apot pini itum theklonglo pirthe athak keprap penak. Ajat ahin ta keprap penak. Ajat ahin ta prapjin. Aphrang ke prapre, ekeng masi kedam. Non ke aban anuttin ta dak pen Diphu kedamji aphrang ke arnisi nangji. Bonta non ke nangvoiphit un. Dak pen Dokmoka kedam nangji, Hamren kedam nangji, lata nangvoiphit un. La-an asonsi keprap. Pi apot apor aphansi la mathalo. Lasi nangli labangso apor aphan nangli matha pame nangji. Nangli labangso apor phangno ri. Labangso apor ke ador sodak. Pi apot ma Arnam amethang asopo po pumpet nangketoi ta apor si nangketoi. Alangli Bethlehem along mahang ketek, chainong aroi along mahang ketek lapen longhong arlo ke-i anta apor pensi ilo. Lapen alangli kethe keding anta apor penlo. Alangli keklem ningkan kethom pirthe athak anta, alangli birta keme athak akam anta alangli klemlo. Apran kachipi, la anta apor si apran chipilo. La-an apor pensi laphan nep nangji, lata kapathik tang ateng pensi klemlo. Kadokave ta apor, apor, apor. Lasi neli pulo, inut amonit hai bai bedet. Ai dia sapso do. Lasi laphan neli pulo, cholo ko nangke non punta chili pariredet, hai bai bedet, chili athai ta pu. Apor do chili ko mo bai pijoi. Asap ere longle ta pu. Amat labangso amonit asap et pu alongle amat hai bai dundedet. Amat alangli sok aphro hai bai be ako, alangli abang accident det. Amat akeng abang chinglokpet. Anke hai bai bedet. E longledetlo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, nangli apor aphan inghon nangji. Apor ke akenangsot do. Nangli apor ahutsi e nangji. Apor ahutsi bai nangji. Apor ahutsi charli nangji. Apor ahutsi ardom nangji. Apor ahutsi chonei. Apor si nangli kadokave ta klem nangji. Lapusi nangli apor phangno ri. Pi apot ma pini Christian atum ke apor phangno. Pi apot ma latum ke thangbak be jongjong akam alam si apor padamlo. Pini Christian atum si hor kejun along ta totphrong apor padam. Tas pathu along ta, jua pathu along ta apor padam. Lason thaksi kachethan thap ta apor padam. Lason kechothap kejun thap ta apor padam. Bonta Arnam aphan apor ave. Bonta Arnam akam keklemji aphan apor ave. Alangtum kachoklem chodamji aphan ta apor ave. Alangtum methang apiso so chepangrengji aphan ta, akiri ke kalanji aphan ta alanglitum apor ave. Lason apor ave pusi pu. Lasi neli kipuji lahenlo. Nanglitum labangso apor keme aphan phangno ri. Arnam aphan kekroi atum an ke, atum an aphan ke, halatum achethe along keheno arni vangve akosi. Nangli chethe along keheno arni vangve akosi. Nangli halabangso apor aphan nangli phangno redet nangji. Halabangso apor aphansi nangli ning hang nangji. Halabangso apor keheno kipuphedetji aphan, apor keme aphansi nangli cholangding nangji. Lahelo, Jisu Khristo aphan kekroi atum an amethang along kelong lapen kedo apor an phangno nesi ahokpet pen apor kapadamji aphan charlivek nangji lapen klemvek nangji. Kopi athesi kekroi atum aphan apor kaphangno redetji aphan pulo ma? Kopi apotsi kepulo ante? Pini Jisu Khristo aphan kekroi atum aphan apor phangno ri pu pi apotsi kepulo? Honding masi pusi pisi pulo? Lun 90 angdengso 12 along pisi pulo hastro along. Netum achethe thihek pu ne thantha, ansi netum chere thekpo. Pirthe athak monit atum ke pen neli pulo, inut monit pulo hai bai, mo bai po ko ma keng chelok pelo hai bai long, delo sok-e long do an chumu delo. Itum achethe thihek. Thihek apotsi achethe kedo unsi itum kam klem nangji pusi pu. Thanpare 12 angdengso 1 along pisi pulo. Ladak puthulo. Nangriso ahut nangphan kapinchong abang aphan chemathanon. Non nangriso ahut le Arnam aphan ta chematha nangji. Mane atum pulo, mo Piso ende si girja dun pinpo Christian, mo piso ende si nek Arnam akam ta klem pinpo ko, neke mo nisomar kadokave aphi si nisomar jure aphi si Arnam akam klempo ko, mane neke no korjang lake no nisomar ning hang aling ne choklem long ko. Kachinghon korte lapen ingjir atum, kekroi atum. Penap nangliphan vangvedet ta thek. Labangso apor aphan nangli chematha nangji. Hastro si pulo, nangriso ahut, nang okorjang ahut le, nanghemphu, nangphan kapinchong abang aphan nangli chematha nangji. Pima, hingno arni vangve aphrang le, lapen ne la, ne pen thang aning arong ave pu, lason nangli chipulongle ako le, nangli halabangso abang aphan chematha non, kapinchong abang aphan. Mo aphi chu pen ne ta lundun nangji pulo, nangke lun thekdetlo ko pu matha jokthotji aphan. Chu pen ne Arnam akam le klemdunte, ba theology dunte, ne lun Arnam alun lun asonte, ne Arnam amen pen le guitar rot asonte, ne ning arongpikji pulo, non ne un-edetlo pu chematha, aning chiduk longledetji aphan. Non apor keme ahut le nangli la klemnon. Isi Korinth 7 angdengso 29 along pisi pulo. Korte atum, nonke apor thiheklo. Nangli chethe thihek, neli chethe thihek. Ningkan 60 pen apar ke reng un-e. Ante labangso aphrang pisi nangli klem nangpo. Lasi non pen apara piso ke-entang atum, piso ke-en asonthot le dobom non, piso ke-en-e atum ta, piso ke-en-e lang ason cheplang non, piso ke-entang ta piso ariso ason cheplang tame. Pi apot nangli kachiti aphan neli pudam kali. Bonta nangli akamatha abangke, nangli apor aphan le keme le punon. Nangli jakong lake un ahut le nangli la kam klemnon. Ephesus angdengpi 5 angdengso 16 along pisi pulo. Nanglitum soi keme kelong aling kam keme klemnon. Pima son kaike, pi apot ma non, pima non akai ke hingno. Non akai ke hingno. Nangli nonsi nangli kam klem nangji, akeme akam nonsi klem nangji. Nangriso lang pu apot, okorjang lang apot, ne bihek lang pu apot pen le nangli klemkle pu kali. Nonsi nangli klem nangji. Non nangli jakong adosi nangli klem nangji. Non nangli kethek ahutsi nangli klem nangji. Non apor keme ahutsi nangli klem nangji. Non ke-e apor pusi nangli e nangji. Non kerot apor pusi nangli rot nangji. Kacharli apor pusi nangli charli nangji. Kelun apor pusi nangli lun nangji. Lahelo apor, Ephesus along halo kepu ke, pi apot ma, pima, non akai ke hingno, non akai ke hingno, nangtum theklonglo. Lasi nangli, iphui isi akehingno akengkam chor tanglo pute, cherang chebar un-elo. Lapusi nangli, Arnam aphan mathanon. Kolosi angdengpi 4 angdengso along, pisi puthelo, kejut sisi. Asoi keme kelong an, en pamera, kekroi krelang atum angno chepareset pen le klemnon. Kereset amonit ason nangli klemnon. Asoi keme, akam keme, apor keme ahut le nangli kadokave akam klemnon. Pini Christian atum aphan pisi pulo. Nangtum Christian atum si hor jun munak mati ko. Nangtum Christian riso niso si kehingno ta keklem mati ko. Drugs kecho ta kecho mati ko. Jo la kadokave si kekroi kelang si itum aphan nangpulo. Bonta pini is Kolosia 4 angdengso along pisi pulo itum aphan. Halatum angno nangtum chepareset non pusi haipa. Bonta nonke itum alangtum angno ke je. Kekroi kelang atum angno ke chepaludet. Lason keplang pendetji aphan. Nangli non keklem un ahut. Non apor keme ahut. Apor phai keme ahut. Nangli ahut keme ahut. Nangli nam pemenon. Nang Arnam aphan chematha pemenon. Nangriso ahut, nangnimsopi ahut, nangbihek ahut. Keklem un ahut. Mo lason ahut nanghirji, nangli klem apor avedetji. Halaso ahut ke nangli chemathapo mai, mai, mai. Bonta hala vangthuthelo. Lapusi, kachinghon korte lapen ingjir atum. Ilitum abangphutin, Jisu Khristo aphan kekroi atum an, amethang along kelong apor lapen kedo apor, itum phangnonedet pen, itum klemsi reng-ivek nangji. Lahelo itum aphan Arnam aning kehang. Arnam ahirjume nangli along pedonang, nangli apor phangnoledetji aphan. Apor phangnoledetji aphan. Nangli riso ahut, nangli okorjang ahut, nangli bihek ahut, thedo ahut, kesar ahut, thithe ko, okpran mesen ahut. Nangli kelong Arnam kipi apor an phangnoledetji aphan ahirjume pedonang. Arnam ahirjume nangtum along kadokave along pedonang, lapen itum puthot chetongthulonang.